les temps que je vois. Alors, si l'homme est juste et si le monde est sage, offrant tout à Jésus, sa joie et ses douleurs, ceux-là dont le poète apporte un doux message, viendront comme un bel arbre épanoui ses fleurs. Alors, si l'homme est sage et si la Vierge est forte, tous les enfants divins du royaume charmant, dont l'esprit du poète entrebâille la porte, tous les prédestinés dès le commencement, ceux que le monde attend dans l'ombre et dans le rêve, ceux qu'implorent les jours, ceux que nomment les nuits, éloignés par Adam et refusés par Ève, viendront, comme sur l'arbre on détache les fruits. Qu'ils sont beaux, les enfants que le Seigneur envoie. Leur face est éclatante et leur esprit vainqueur, conçus dans la justice, enfantés dans la joie, comme ils comblent nos yeux, ils comblent notre cœur. Ils grandissent autour de leur mère fleurie, près du lait virginal, sous les chastes tissus, et ce sont des Jésus et des Saintes Maries, à qui sourit Marie, à qui sourit Jésus. Que leurs rêves sont purs, que leur pensée est belle, comme ils tiennent le ciel dans leurs petites mains. S'ils songent tout à coup, c'est Dieu qui les appelle. Quand nous nous égarons, ils savent les chemins. Quand on offre, prenant, donnant, quand on demande, ils grandissent. L'amour fait ces adolescents dociles à la voix de l'époux qui commande. Tous ces rois sont soumis, ces dieux obéissants. Comme ils sont beaux, jetant sur nos laideurs un voile, qu'ils portent de jolis vêtements de couleur. Le soleil est vivant sur leur front, et l'étoile rit derrière leurs cils avec leur âme en fleurs. Avec leur chevelure éparse sur leur tête, bouclant le long du dos, les bras nus dans le vent, ce sont des laboureurs et ce sont des poètes, aimant tous les travaux que l'on fait en rêvant. Ils ont le regard sûr des yeux que rien n'étonne, et sur le terrain neuf de nos lucidités, comme les semeurs bruns sur les labours d'automne, ils vont ouvrir leurs mains pleines de vérité. Ensemençant les cœurs, ensemençant les terres, répandant autour d'eux les grains et la leçon, ils viennent préparer en leur doux ministère la moisson annuelle et la sainte moisson. Comme au temps des troupeaux, comme au temps des églogues, avec leurs courts saillants aux poils longs et soyeux, ce sont de fins bergers, de bons astrologues, lisant au fond du ciel comme au fond de nos yeux. Charmés de se plier à la règle commune, en cadençant leurs pas, en modulant leur voix, sous leurs vêtements blancs et doux comme la lune, ils marchent au soleil dans les temps que je vois. Ce sont des vignerons et des maîtres de danse, buvant à plein poumon l'air joyeux des matins, et les grammairiens parlant avec prudence, la lèvre façonnée au vocable latin. Ce sont des charpentiers, des tailleurs de pierre, de divins ouvriers dont le ciel est content, et dont l'art qui rayonne a fleuri la paupière, aimant tous les travaux que l'on fait en chantant. Ce sont des peintres doux et des tailleurs tranquilles, sachant prêter une âme au pli d'un vêtement, et suspendre des cieux au plafond de nos villes, aimant tous les travaux que l'on fait en aimant. Plus charmant que les dieux de marbre pentélique, c'est l'Olympe, ô Seigneur, rangé sous votre loi. C'est Apollon chrétien, c'est Vénus catholique, se levant sur le monde enchanté par sa foi. Par ses fleurs du pardon, par ses fruits de la preuve, au lieu de ces jardins tristement dévastés, vous rendez un Éden à l'humanité veuve, Seigneur, roi des printemps, Seigneur, roi des étés, et les lys les plus purs, les roses souveraines, et les astres des nuits, les longs ciels tout en feu, sur les pas de ces rois, sous les yeux de ces reines, filles du Fils unique, enfants du Fils de Dieu, s'inclinent, car ils sont la gloire du mystère, la promesse du ciel paternel et clément, qui va refleurissant les rochers de la terre, sous l'azur rajeuni de l'ancien firmament.